Déjala, déjala. ¡Ay, qué hambre! Oye, esto es para la historia, estos tragos que me llaman aquí en la playa. Son las 11:35. Alina, te cogí quitándole la arenita. Miguel, súbete el pullover ahí. Para que cuando yo venga otra vez, poner eso en un museo. Mira cómo la mete para adentro, mira. Esta pasa sus restricciones también, ¿no? La cantidad de microbios que tiene ese vaso. Mimi, a la niña tiene más horas de filmación y por detrás y hasta por el culo la he cogido. No, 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 tranquilita, mi vida. Coño, qué salud, Pipo, tienes. Dame, ponte aquí, por favor. Stand-by, no dice stand-by. No sé, no dice nada. Ahí sí, ¿no lo ves? Sí. Ya, eso estás grabando ahí. Ya, y no tengo que hacer más nada. Más nada. Así nada más. Que no se te vaya de foco, no la muevas mucho, coño.
¡Péguense! La Isla Azul, la Isla Azul. Sácala afuera. Mami, ponla con el solecito afuera. Aguántala tú, Pipo, aguántala sobre el caballo. A ver, camina despacito. Camina despacito. Mira para acá, mamá. ¿Cómo se llama tu amiguito? ¿Cómo se llama? Michael. Michael. Qué lindo. Jessica, a ver, mira para acá. Ah, te gusta. Te gusta, mi vida. Pues esto sí es una, eso sí es una vista exótica, un caballo en varadero. Mamá, mira para acá. Está guapo el caballo ese. Me gusta. Dale, Jessica, a bajarse, arriba. Bájate, Jessica, ya. Pipo, bájala. ¡Vamos, niñita! ¡Ríete, ñoña! ¿Te gusta? Mira, si parece una jinetera. Una jineta, ya. Una jineta. Bájala, viejo. Tiene la playa completa aquí, el horizonte. Que se vea. Estoy esperando, Ili, que salga más el sol. Mira, si el sol no va a salir más de lo que está ahora. Y para allá también. Para que se vea. Mira, las Américas se ven desde aquí, mira. Sí, espérate. Voy a poner a la niña. El restaurante insignia de aquí de Varadero, ahí lo tenemos. Ya casi ni se ve con los hoteles que tiene al lado. Y ahí tenemos a la tropa, ¿eh? Gozando y tomando ron. Esto no es fácil lo que ha jineteado Pepín en este Varadero, cabrón. Dos niñas por noche, unas clases mulatonas que hasta a mí se me ha salido la baba, vaya. Y cada vez que se pone un tabaco en la boca, se le tiran arriba, a pasarle la lengüita por la boca. Oye, pero eso parece una truza, Miguel. Parece no, caballero, no digan así. Eso es una truza, Miguel, eso es una truza. Qué machazo, caballero. Ay, qué machazo se me va a tragar la tierra cuando yo me muera, caballero. Uy, el que trae cuchillo. Van a haber procesiones en tu nombre. Con la lengua afuera todo el mundo. Con la lengua afuera, métela para adentro y sácala para afuera.
Dale, vamos. Déjame meterme un trago. ¿El reloj no te lo va a quitar? Déjame meterme el reloj y todo. Un trago. Ili, pero no hay tanto sol para eso. Iliana, ¡ay, Dios mío! Aquí no hay, eso es para España, aquí no hay eso. Liana, de verdad que aquí no hay rayo ultravioleta, hija. Aquí no hay ni... ¿Qué va a haber rayo ultravioleta y si están por la libreta? Ese impacto es fuerte. Ese impacto es fuerte, Nati. Ese primer golpe con la arena. Ven acá, muñecota, muñecota. Con un solo pie, Nati. Está electrizada. No, si tú ves la mueca que me está bien. Qué rico. Sácale el sombrero feo ese que le han puesto, chico. No, déjale el sombrero, que si no me tengo que ir. Ahí, Juan, que aprovecho. Ahora se lo echamos, a ver esa carita rica, mamá. A ver cómo es la mochila. Ay, qué rico, guau. Mira la bonita tuya, qué rica, mamá. Pipo, déjame el tabaquito ese ahí que yo me lo voy a terminar de fumar ahora. Ay, coño, me ahogo con el tabaco, cojones. Está picando el sol, ¿sabes? Y los rayos ultravioleta le van a hacer daño a la niña. No, ella está bien cubierta. Y los gamma. Y los beta. Y los sigma. Mira, ya para abuela que no la ha visto. Aquí van de estar por su lado. El agua está a 26 grados centígrados en pleno diciembre. Después un frente frío. Pipo, busca la camarita y tírale una foto. Pepín, la camarita, pon la foto. Corre. Ya está lista para tirar la foto. Sí. Pepín sabe. No hay que saber, es apretar un botón. No suena, no suena. La parte de la que enciende la pipa. ¿Dónde? En un. Western Junior.
Miguelito, quítate. Okay. Para tirarlo.